Nditsho isebe walityalayo, ewe, elo latyalwa zizandla zakho. Thandaza mama, thandaza. Liyaphila izwi lakho. Yes, Lord. Liyaphila, Nkosi. Oh Jesus. Lifundiwe nawusihlwa. Namakusaya. Siphuthume ngalo. Yes, Lord Jesus. Sihlangabeze ngalo. Ushanele kusaya. Sihlangabeze ngalo. Ushanele kusaya. Siphuthume, siphuthume, siphuthume. Phuthuma, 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 Nkosi. Saphule kule Nkosi ngalizwi lakho, ngalizwi lakho. Thank you, Jesus. Sophule, sophule. Thank you, Sophule. Jesus. Sophule. Thank you, Jesus. Sophule, sophule. Thank you, Jesus. Sihlangabeze, ifundiwe, sikhongozele, sikhamisile loo nto nosipha yona. Oh, Jesus. Loo nto nosipha yona, sihlele etafileni. Jesus. Noba sikhona imvuthuluka, samkelo sipha kona, samkelo sipha kona. Siphuthume ngezwi, sihlangabeze ngezwi. Thetha izwi lakho, ukhuma umkhonzazana wakho, nenza umbhobho walo. Take over. Hlali phansi, silibandla lakho, hlali phansi. Phindlebe zikamoya, simele nemikhosi yonke lethi ingcamango ngegama likaJesu. Thetha nathi siqonde, ungasigogolezeli, Nkosi, ngalizwi lakho. Take over ngoKristu Yesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Siva izwi lenkosi kwincwadi yamahubo, kwincwadi yendumiso chapter 8. Esiva uNkulunkulu lana bazalwane ethetha ngomdiliya. Uthi, "You brought a vine out of Egypt. You drove out the nations and planted it. You cleared the ground for it." Hallelujah bazalwane. uNkulunkulu kule verse uveza i-relationship owayenayo nabantu bakaIsrayeli. Lo mvini athetha ngawo noma lo mdiliya athetha ngawo nguIsrayeli. Haleluya. Usethi ndikukhiphile eGibhithe, ndakomba, ndakusa kwizwe lesethembiso, ndafika ndakutyala. Haleluya. Ngesikhathi uNkulunkulu ewumba lo mdiliya eyowutyala in the promised land, kunezinto owayezilindele, wayilindele ukuthi baveze yena. Haleluya. Kunjengabantu, njengabazalwane, uma uNkulunkulu ekubiza ungumzalwane noma uma usindiswa, usindiswa ungazani noNkulunkulu. uNkulunkulu akunyule edakeni, akunyule ekugqilazeweni yisono, akusondeze kuye. Uma efika akungcwalise, akuhlukanise nezinto obukade uzenza ungekabikho naye, ngoba efuna ukuhlala phakathi kwakho. Haleluya, haleluya. Ithi wasusa amatshe, wawutshala lo mvini, wayehlala uNkulunkulu phakathi kwabantwana bakaIsrayeli. Uthi uma ngaba kunokhulu elalikhula, wayelusiphuna ngoba wayefuna ukhule kahle lo mvini, ewuthande, unakekela. Kunjalo bazalwane, nathi silibandla, uma ngaba uNkulunkulu ephakathi kwethu, ehlala nathi, uyasinakekela ngoba kune fruit afuna ukuzibona kithi. Haleluya, haleluya. Ithi iBhayibhile lo mvini wayewubiyela uNkulunkulu ukuthi kungangeni lutho. Haleluya. Uma ibona ukuthi komile, ahlisa imvula. He was preparing lo mvini ukuthi uthelise isiqhamo, uveze isiqhamo. Haleluya. Kuyenzeka empilweni yakho ngumzalwane uNkulunkulu akuprepare. Uma ekuprepare akukho mnandi ngesinye isikhathi. Uyakupruna, haleluya. Wehlelwe izinto kanti it's a preparation, haleluya. Ngoba uyazi ukuthi kulomvini lona noma kulomzalwane lo, njengoba ndimprepare, kukhona la ngimsakhona, kodwa indlela engimprepare ngayo ayikho lula. Sometimes urejectwe ngisho ifamily. Uma sibuka indaba kaJoseph, haleluya, uJoseph warejectwa ifamily yakhe. UNkulunkulu wayemprepare ngesasikhathi, wayeyazi ukuthi uyobusa eGibhithe, uzofika velise yena phayana. Haleluya, haleluya bazalwane, haleluya. He bazalwane, uma ngaba uNkulunkulu ekhona ehlala phakathi kwakho, ayikho into engenzeka ngoba uqaphile. Uma uNkulunkulu ekhona phakathi kwebandla, ayikho into engangena ngoba uthi ndandilibiyele. Haleluya. Besenza kahle abantwana bakaIsrayeli, uNkulunkulu efuna ukuthi baveze yena in the promised land, but basuka bona bamhlubuka uNkulunkulu, bazimisela abonye uNkulunkulu. Ithi iBhayibheli wadinwa uNkulunkulu, wawususa igange wembiyele ngayo, kwangena izilwanyana zasendle, zafika zadla ngaphakathi. Ngoba uma ngabe ususukile uNkulunkulu, ikhava kaNkulunkulu iyasuka kuwe. Kunezinto ezingenayo uma ngabe igate selifile, kunezinto ezingenayo ebengamele ukuthi zingene, kube nezinto endlini kaNkulunkulu eziphumayo ebengamele ukuthi ziyaphuma. Ubungcwele buphume, kungene amanyala, kungene inkohlakalo, kungene ipride, kungene ukuhlebana, kungene ukubukelana phansi, ngoba uNkulunkulu akasekho, ngoba uNkulunkulu akahlali la kumdaka khona. Ngesikhathi ebekungcwalisa, elingcwalisa ibandla, ebezakhela indlu yakhe, ngoba umzimba wakho uyindlu yokuhlala uNkulunkulu. But the moment usuka kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyasuka, kube sengena izinto ezimxoshayo uNkulunkulu. Haleluya. UNkulunkulu lo mvini wayewunakekele, uthi ngaxosha bezizwe. Haleluya. Wazotshala wona uNkulunkulu. Bazalwane, ufuna ukuhamba ukudla umhlaba ngebandla, but akakwazi ukudla umhlaba ngebandla uma ibandla lisaphila esonweni kanje. Akakwazi ukudla umhlaba ngabazalwane uma abazalwane bephila emanyaleni. Ukuze uNkulunkulu adle umhlaba, kudingeka thina siphile ubungcwele. Wena uNkulunkulu ethi uMoses ekhokhela amaIsrayeli, uma sefile uMoses, uthi uJoshua makatake over, uthi uzobawelisa. Haleluya. So kwakumele uJoshua aqale yena aziwelise qala, kube nezinto aziwelisayo kuye. Awukwazi ukuwelisa abantu wena ungekawelisi. Awungeke uwelise abantu usahlula kuwelisa isono, usahlula kuwelisa ipride, usahlula kuwelisa inkohlakalo. Uqala ube nezinto ozoziwelisa, ube sokwazi ukuwelisa abantu. Haleluya bazalwane, kunezinto uma usukholwa ekumele uhlukane nazo, kunezinto uma usukhola ekumele uzincame, ngoba uNkulunkulu akahlali la kumdaka khona. Haleluya. UNkulunkulu akahlali la kunamanyala khona. Uma ususindisiwe, haleluya, kumele uzingcwalise. Haleluya. Njengalomvini, uNkulunkulu uthi lo mvini, instead ukuthi ukhiphe iziqhamo ezihle, wakhupha iwayini ekraka. uNkulunkulu akakulindele kuthi lokho. Haleluya. The moment sisi uthi "I am the true vine," ndingumdiliya wenyaniso, umlimi ngubawo, uthi ungekho kimi ayikho into ongayenza. Athi "Abide in me and I in you." Haleluya. So uma ungekho kuNkulunkulu, ayikho into ongayenza. Apart from God, ayikho into esingayenza. Haleluya. Ingako ebandleni kaNkuluNkulu sekugcwele amanyala ukuthi sisukile, ibandla lisukile kwiposition, abazalwane basukile kuNkulunkulu. So yonke into esiyenzayo akasekho. Ingako kulula ukuhamba ukuthi siyofuna amandla kwenye indawo ngoba sisuke la besithola khona amandla. Amandla siwathola kuNkulunkulu. Ukuze sithele thina sinjengamagatsha. Sinjengamasebe, uma ngaba singaxhumanga kuNkulunkulu asinawo amandla. The reason why uIsrael wayehlulwa ukuba wayesukile kuNkulunkulu la ethola khona amandla. Haleluya, haleluya. Uthi uma ningekho kuma yikho into enoyenza. Kudinga ukuthi sihlale kuye bazalwane, sihlale kuye, ngoba uma sengekho ubona abazalwane bayofuna ama-altar, bayokhothama kuma-altar arongo, bafuna amandla. Igama likaNkulunkulu ibandla silenza ingathi alinawo amandla, kanti yithina sisukile. Ibandla linawo amandla, uNkulunkulu unawo amandla, but thina sisuke kuye and asikwazi kuyoshumayeza abantu abangaphandle kwathina singekho uNkulunkulu. That's why ibandla selidelelwa. Uma ushumayela ngoJesu bathi ngeke usishumayeze isangoma namhlanje uthi uJesu khona uyasindisa, because kwathina abantu abasindisiwe siyokhothama kwizangoma. Ingakho izangoma zisidelela, ungeke uzume uthi uJesu khona uzoxela, because kunabantu abaziyo abazayo bezofuna amandla okumisa ibandla, bazofuna amandla okugcina abazalwane, bezofuna amandla okukhulisa ibandla, kanti ibandla lelikaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ndonilandela abantu abalandwa zizinto, abalandwa nangamandla wakho. uNkulunkulu uyazisela abantu. So namhlanje abantu because basukile kuNkulunkulu, basuke la badonsa khona amandla. Noma manje umuntu useyenza, wenza ngawakho amandla. Uma ungaba wenza ngawakho amandla uyabulaleka, ubona ukuthi lento ayikho, ubese uyahamba uyofuna amandla kwenye indawo. Haleluya. Ngoba amandla unawo ngesikhathi ubuNkulunkulu uhleli, uNkulunkulu ephakathi kwebandla, uNkulunkulu ehleli kuwe. Uthi uma uthandaza uNkulunkulu enza izinto, kodwa uma ususikwile, ngoba lithi izwi lenkosi uNkulunkulu indlebe yakhe ayifinyezwa ukuthi kodwa izono ziyamsithelisa. So izono ziyiboundary phakathi kwakho noNkulunkulu. So uma ngabe uma usungekho uNkulunkulu kunezinto ongeke uzuzithole uNkulunkulu, because kunesono esilivumbe limbi. Athi kumaRoma, athi nikelani ngemizimba yenu ibe lidini elikholelekile nelingcwele uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu akahlali la kumdaka. Your body is the temple of the Holy God, if the whole is the temple of God. So umzimba wakho yindawo yokuhlala uNkulunkulu. Umethi ezwini lakhe, in the last days the house of the Lord shall be established in the you are the house of God. Kuwena leyo ndlu. Akakhulumi ngendlu esentabeni, kodwa ukhuluma ngawe. So uthi izizwe ziyogobhozela zithi, let us come to the house, let us go to the house of the Lord. Zikhuluma ngawe. Uma ngabe ungumntwana kaNkuluNkulu, usindisiwe, uhlukene nezono, uyindlu kaNkuluNkulu. Noma uhamba kunabantu abadonswa nguNkulunkulu okuwe, kunabantu abadonswa inkazimulo kuwe. Haleluya. So bazalwane, kubalekile ukuphila ubungcwele, kubalekile, ngoba abantu uNkulunkulu uziveza ngawe ebantwini. uNkulunkulu akahlali endlini yecawe. Ungathi uzothola uNkulunkulu ecaweni, uNkulunkulu uhlala kuwe. Zingcwalise, purify yourself, sanctify, cela uNkulunkulu akungcwalise. Haleluya. Uma ngaba ibandla lingekho ngcwele, uNkulunkulu akakho, akahlali. That's why kwincwadi kaEzekiel athi ngiyobhubhisa, ngiyokuma ngibhubhise, ngiyoqala endlini yami. Because amanyala ala endlini kaNkulunkulu. Asikwazi bazalwane ukushumayela siyolanda imiphefumulo thina kuqala singekalungi. Maqale kulandi kulunga ibandla. Asikwazi kuyolanda abantu sithi sibazisa endlini bafike bathola amanyala la ngaphakathi. Ibandla alilunge, asikwazi kuyodla umhlaba sishumayele abazalwane silanda imiphefumulo siyizise emanyaleni. Uma befika ngaphandle bashiya amanyala, bafika bawathola endlini kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu ufuna ukudla umhlaba ngawe. Uthi la nibeka khona unyawo lweni niyawudla lo mhlaba, kodwa sikwazi kuwudla ngoba siphili right. And uNkulunkulu simenza ingathi akanawo amandla, izwi lakhe libuxoki, kanti ingxaki sithi asiphili kakuhle. And ayikho into ethokozisa uNkulunkulu ngaphandle kobungcwele. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu udinga thina ukuthi simphilele ubungcwele, siphile ngobungcwele phambi kwakhe ukuze siwudle umhlaba. Asikwazi ukuyofika la uthe uNkulunkulu siyofika khona singekho ngcwele. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya. Singumvini kaNkulunkulu. Uthi ndawukhipha. Imagine uNkulunkulu esikhipha egqeleni esizisa kuye, efuna ukuthi siphile kakuhle sibe nezinto zonke, but thina sifike uNkulunkulu sangamveza, because uNkulunkulu uma egcoba ethi amoshumayela ufuna uveze yena, ungafiki uzikhukhumeze wena kuvele wena, noma kufike kuvele izinto ezimbi ozenzayo. Igama likaNkulunkulu silicikela phansi. Haleluya bazalwane, haleluya. uNkulunkulu uthembe thina and singekho kuye ayikho into esiyoyenza. uNkulunkulu ufuna sibuyele kuye. Haleluya. uNkulunkulu, ilizwe lithemba ibandla, ibandla elinamandla okuguqula izwe, ibandla isolution yezwe sebandleni. Kodwa uma ngabe ibandla lisaphila kanje ayikho into elingayinikizwe. Sithi abanesolution, uthi izizwe ziyogobhozela, lithi let us go to the house of the Lord, because endlini kaNkulunkulu kula khona kune solution. Asikwazi ukuhlangana nomuntu ongakholwa umnike isolution uma nawe ungaphili kakuhle. Awukwazi afike umuntu azohlambuluka kuwe athi ndidla isolo ube nawe usidla. Uzomkhansilisha kanjani ngoba nawe uyasidla? Haleluya. Umethi izizwe ziyogobhozela zize kuthi. uNkulunkulu uyazi uthembile ibandla ukuthi makufika abalimele, ufika endlini uNkulunkulu kunempiliso abazoyithola. Uma ifika abaswele kunezwe bazolithola abazalwane endlini kaNkulunkulu. Kodwa namhlanje ungena ulimele, ufika ulimale kakhulu ukuthi uNkulunkulu akasekho phakathi kwethu. uNkulunkulu wasishiya, ithi wasusa ihedge. Uma uNkulunkulu sesusile icover, yonke into exposed, ibandla li exposed kusitha, kwenzeka izinto awunqeni ukuva kuthiwa umzalwane ubulele bekholwa, because icover kaNkulunkulu isukile, ibandla li exposed. But kudingeka abantu abazobuyisela uNkulunkulu ngaphakathi ebandleni. Kuthi abantu abazobuyisela uNkulunkulu ngaphakathi ebandleni abantu abazophila ubungcwele. Ubungcwele abuzodonsa uNkulunkulu abuyele ebandleni. Kodwa uma saphila kanje uNkulunkulu ume ngaphandle kakho, because ibandla liphili kahle. Ngisho imithandazo esiyenzayo ayilovumbe limnandi, ngisho imihlabelelo esiyihlabele ayibili livimbo elimnandi, ngoba kuqala thina imizimba yethu ingcolile. Haleluya. Uthanazi nokuba imizimba yenu yindlu yokuhlala umoya ongcwele, indlu yokuhlala uNkulunkulu. That means kumele sizingcwalise. Lento ube yeyakho, uyenzele wena. Uma uzibheka wazi ukuthi umzimba wami into endoyenza ngawo ndisazoma phambi kwaNkulunkulu ndibuzwe ngawo. Haleluya. Usazophendula ngendlela ophethe ngayo lo mzimba ngoba uyitempile kaNkuluNkulu. Noma ngathiwa into yenzayo awubonwa ngabazalwane, but there is God in heaven. Haleluya. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu akalindele ebandleni lokho akubonayo. uNkulunkulu njengoba esitshalile ufuna sithele iziqhamo. Uma ebheka uNkulunkulu akaziboni. Ubona inzondo. Because uSathane ungenile wantshontsha ipeace, wantshontsha uthando. Abazalwane bazondana bengaphakathi endlini kaNkulunkulu. Bona umzalwane uhlele ecakomnye kodwa akamthethisi. Uxhoma izandla ukhwaza uhaleluya kodwa abathethisani. Abe nesibindi sokuthi uNkulunkulu uyongixolela. Ngiyoze ngiyongena engcwabeni ngingamkhulumisi ubani. Kanjani ungumzalwane usindisiwe? Ngomphi lo nkulunkulu omlandelayo? Ngoba uthi fundani kimi, ndinobulali, ndinentobeko. Wena ulani uJesu esimkhonzayo uyaxolela, unothando. Thina sangabi nathando, sifuze bani? Sazondana sodwa sesiphakathi, sifuze bani? Haleluya bazalwane, haleluya bazalwane. uNkulunkulu ulindele into engcono kuthi, akuyiyona la ilindele. Uma ibheka ibandla, inhliziyo yakhe uNkulunkulu iyakhala. Haleluya, ngoba sesikhona siyapretendana. Uma ngaba kumisiwe intente la, omnyaka ongakhonziyo akezi, kodwa sithi sikhonza uNkulunkulu oyi-one. Ngeke aze azongena ngokuthi akuyobandla lami, akusobazalwane bami, kodwa sithi sikhonza uNkulunkulu oyi-one. Akonqena ukumisa intente nomnyamisa enye ngapha, kwenziwa i-competition. Bazalwane, siphendukeni, sithi sikhonza uNkulunkulu oyedwa futhi siye ezulwini sonke, kodwa uma into esisenza kanje siyoliphosa izulu. Ngoba ukuhlabelela la singahlabelela, kodwa indaba ikwi lifestyle, nokuthi uphendukile, nokuthi uphila kanjani, nokuthi uNkulunkulu uthokozile ngawe. Okuza everyday enkonzweni ube yi-church goer kanti uNkulunkulu akathokozile, kuyize. Okubalekile ukuthi uNkulunkulu avuye ngawe, nawe uzihlole ukuthi ngaba ngisahamba kahle. Haleluya bazalwane. Uma ungumzalwane ukholwa, kumane uzihlola, ungahambi kanti wamshiya ngasemva. Ubona ibandla likhulu, uvuyisa ukuthi ibandla likhulu kanti akasekho umnikazi webandla. Haleluya. Likhulu nje kodwa umnikazi wayo akasekho. Noma sishumayela kanti samshiya kudala, akasekho uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Kuyafuna ukuthi sizihlole. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu uthi singumvini. Uthi kuJeremiah uthi you are my chosen, you are the vine of you are the chosen vine. Ndanikhetha, singabakhethiwe. uNkulunkulu ufuna ukuthokoza, athi mayibuka emhlabeni alibone ibandla lingcwele, ngoba uzobuya azolilanda. Ufuna mayibuye ezolilanda alifice lingenambimbi, siwumakoti webandla. Ngoba siphila lemhlabeni bazalwane, siyazilungisa njalo, silungisela ukuthi uma ibuye umyeni wethu asifike singcwele, singafani nentombi ezilishumi ethi izwi lenkosi ezinye zazizingqondi, ezinye ziziyatha. Zazikhonza zonke bazalwane, zisiye esontweni zonke, but kwakukhona lezi ezingenzi kahle. Haleluya. Ithi masefika umyeni zalala, uma sefika zona azinawo amafutha, azinayo ioil. Haleluya. Ungakhonzi kanti isibani sakho sicimile, ube yi-church goer yeminyaka, ubala ukuthi ndina 10 years ngikhonza kanti isibani secimile. Athi mayifika ungangeni, livala ucango ukhona, kodwa ubusiye esontweni, ubu-attenda zonke, ubonakala unikela ngisho ukunikela, kodwa i-oil awunayo. Uma ukubheka ezincwadini uyabonakala igama lakho likhona, uma ngabe kuzoshunyayelwa ukhona. Kanti isibani asinayo ioil. Ngoba ubuthongo bona buyafika. Lezi ntombi ithi izwi lenkosi zonke zazingama virgin. Hawu, ayingekho neyodwa idla isono, zonke zazingama virgin. Kodwa inkinga kwafika ubuthongo. Buzokufikela ubuthongo usesontweni. Uhamba nomngani wakho bufikele ubuthongo kanti yena ulungisile. Haleluya. Sihambe awuyazi into eyigqibayo noNkulunkulu. And ne grace zabantu asifani. Ningona nibe bayiwa bufikele ubuthongo wena. Asale phenduka yena. Ungathi mawukholwa wenzela umngani. Yenzela wena. Uma ukholwa wenzela ngisho umyeni oshade naye. Awenzeli ngisho abantwana bakho. Ngoba ubuthongo buzofikela uwedwa. Haleluya. Ngabe isibani sakho sinayo ioil? Ngabuza njalo esontweni isibani sigcwele. Ungezi njalo kanti isibani sakho sinayo ioil. Ngoba uzofika umyeni. Ungavalelwa ngaphandle sekushunyayelwe kangaka. Ungavalelwa ngaphandle izwi lenkosi lishunyayelwe ukhona umane usithi hayi lelo bani lelakho nawe. Lungisa indlela yakho noJesu. Haleluya. Lungisa indlela yakho noJesu. Ukufa kufikela noma ubani. Ufikela ngisho noma ungumntwana umncane. Ufikela ngisho noma umdala. Kodwa kuyafika. Akuthi ukuthi ngoba umncane unabazali abakholwayo wena uzoya ezulwini. Uma ungazange umamkele uJesu waphila kahle phambi kwakho uye esihogweni. Ukuthi uzalwa umfundisi akusho ukuthi lokho kuzokungenisa ezulwini. Eyokuthi uma la ushumayele abantu bame ngezinyawo akusho ukuthi uzoya ezulwini uma ungaphili kahle. Into itikiti lokuya ezulwini iholiness. Itikiti lokuya ezulwini ubungcwele. Guqukani nibuyele kuNkulunkulu ukuze izono zicinywe. Haleluya, haleluya. Thi iBhayibhile unyana wolahleko sethathile izinto zakhe kubaba wakhe wahamba wayozidestroya ngaphandle. Ithi iBhayibhile wathi akuziqonda wabona ukuthi bonile wabuyela ekhaya. Kuyabuyelwa ekhaya uyoxolisa. Uziqonda ukuthi ndonile. Thi iBhayibheli wayesedla namahagu. Seyiphelile imali. Haleluya. Unyana sebukhosini. Noma ngathi uzalwe inkosi. Kodwa kuyafuneka ukuthi uzazi uziqonde ukuthi angikahlangani noNkulunkulu uhambe uyolungisa. Ithi iBhayibheli walungisa wathi baba ndonile kulizulu nakuwe. Ngoba uNkulunkulu uma uzithoba, he's so faithful to forgive you. Haleluya. Thi umhlabelelo bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula impela. Athi bayalahla izono nemithwalo nakho konke okubaphamba okubabambezelayo. Uma ufuna izulu uyalahla. Ulahla ngisho umngane obona uyakubambezela. Ushiya iziyolo ngoba ufuna izolo. Yonke into ekubambezelayo. Uma unethemba lokuthi ufuna ezulwini uyalahla. Awukholwa nazo ziyashiya izono. Haleluya bazalwane. Ziyashiya izono. Kodwa kulesikhathi esiphila kwazo sizidla sikhonza uNkulunkulu. Sisi unganqena ukubona umzalwane ejela nomunye umzalwane ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Futhi yaziwe ngisho na umfundisi ukuthi bayajola. Ithe izokhulunywa isibandla. Okanye umzalwane ngubrother kamfundisi okanye i-relative kuthulwe amanyala. Nencithakalo ingene endlini kaNkulunkulu kuthule kungakhuzwa ngoba sicenga ukuthi ibandla malibe likhulu ligcwale. Singabashumayeza abantu inyaniso ngoba sifuna ibandla lihlale ligcwele ukuze sibagcine ngcono sishumayele imessage ezimnandi ezizobenza babe comfortable emanyaleni. Usazobuzwa ngalabantu abakhokhelayo. Uma ngabe uzobagcina kwi-message ezibenza bahlale emanyeleni, wena njengoba ubiziwe ukuthi yibahole, ufuna ubaxelele iqiniso, uthethe inyani phambi kwabo, baphume bephunyisa ukuthi ushumayela inyani, bakushiye ukuze igazi labo lingabuzwa phezu kwakho. Haleluya bazalwane, haleluya bazalwane. uNkulunkulu uthemba ibandla, uNkulunkulu uthemba ibandla. Ibandla lizolanda uNkulunkulu abuyele ngaphakathi, ukuthi ibandla liphile ngcwele, sihambe kangcwele phambi kwaNkulunkulu. Haleluya bazalwane, sizinikele ngokuphelelele kuye. Athi nikelani imizimba yenu ibe lidini, umkhonza uNkulunkulu ngobungcwele. Haleluya. Athi pho, athi kwincwadi, athi kuPaul, uthi obaba benu badlula kulwandle, bawelwa bekhokhelwa yilidwale linguJesu. Uthi but imizimba yabo yalahlwa because bona sebebonile uJesu ukuthi ukhona, abazange bakholelwe kuye, abazange baphile kakuhle, sebeshingeyeziwe, bamuzwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, but bona bachoose ukuthi baphile ngendlela ethanda ngabo, ethandwa ngabo, bangamphileli uNkulunkulu. Uma ngaba ufuna ukuya ezulwini, kunezinto ekumele uhlukane nazo. Ufana nomuntu wesifazane okhulelwe. Umuntu wesifazane okhulelwe akadli noma yini ngoba uprotect usana lwakhe. Noma izinto zikulungele zonke ukuthi ungazidla, but uyakhetha ngoba wena uyazi ukuthi kunosana ekumele ngiliprotect, ekumele lingafi. Kuyafana nekholwa, akumele udle noma yini, akumele uhambe noma kuphi ngoba ukhusela usana ukuthi lungafi. Haleluya bazalwane, masizingcwalise bazalwane, sihlukane nezono, sihlukane namanyala, siphenduke, sibuyise uNkulunkulu endlini yakhe. Singakhonza iminyaka emininzi uNkulunkulu engekho, singahlabeleli kanti akekho, sesiqhutshwa igift, ngoba igift ngeke uNkulunkulu ayisuse. Uyakwazi ukuhamba ibanga elide kanti usuhamba ngegift, yena akasekho. Ushumayele kanti usishume ukuthi unegift, wena uphiwe ukushumayela kanti yena akasekho. Uyakwazi ukushuma ngisho usesimokolweni, ushumayela ivuka ivesi usesimokolweni, udakiwe livuka ivesi ngoba igift ikhona. Uhlabelele usesimokolweni, ivuke futhi vayivayi, uhlabelele ngoba igift ikhona. Akusho ukuthi usindisiwe, akusho ukuthi uphila ngcwele. Ungashumayela kanti wena udla izono. Uthandaze kakhulu beli intercessor elaziwayo kanti aliphili kahle. Haleluya, haleluya bazalwane. Ubungcwele buzovusa amagate asefile, kufe ngisho amagate omthandazo ebandleni. Haleluya. Ama intercessor akasekho anxusela ibandla, avikele ukuthi kungabikho izinto ezongena. Afile ngoba kugcwele ukuhlebana. Haleluya kubazalwane. Kodwa uma ngabe ibandla lingasihlangana liphile kahle, noma gate angavuka. Haleluya. uNkulunkulu angabuyela ngaphakathi. Haleluya. Ngiyabonga baba. Hey moye, cela siphakame sibe ngenyawo. Moyeni wami mandibethe luqo uqobo lwam sendinikela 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 ongokwami Jesu kuwe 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 Baba sendinikela. Izandla zethu siwavala amehlo ethu. Siphambi koThixo. Kuwe. Oh Jesu. Kuwe. Kuwe Baba. Sendinikela. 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 Siphambi koThixo bazalwane. Sendinikela. Jesu. Oh, yes, Lord. Sendinikela. Sendinikela. Yes, Jesus. Sendinikela. Sendinikela. Sonke etenteni ulungile kakhulu, ya, ufanelwe kukubongwa, ufanelwe ludumo, ukuthatha kwakho kunamandla kuma barhwaqele. Haleluya, sibonga ubuncoko bakho, sibonga ukuthetha kwakho, sibonga ukunqalwa Baba wethu onamandla, usibizele enkazimulweni, usibizele ebungcweleni. Siyabulela, siyabulela, siyabulela. Haleluya, siyabulela, sikunika udumo Nkosi, sikunika udumo Nkosi, sikunika udumo Nkosi, sikunika udumo. Silifile izwi lakho, sikufile ukuphatha kwakho, sifisa ikhalo esikhala ezulwini, esibizela abantu abuntweleni, esibizela abantu ekhaya. Father, we thank you. Father, we thank you. Qhubeka uthandaze. Father, we thank you. Qhubeka uthandaze. Father, we thank you. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Hallelujah. We thank you, Lord. Thina usathatha Thixo. Thina usathatha Thixo. Hallelujah. Siyabulela. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Sendililela. Sendililela ku. Sendililela. Sendililela ku. Hallelujah. Ungakuthandaza wena obekwe umthandazo. Baba, sendinikela, sendinikela, sendinikela Jesu, ngokwami kuwe, kuwe Baba, kuwe Jesu. Sivala amehlo ethu, siphambi koThixo wamazulu, siphambi kwetrone yobabalo, siphambi kwetrone yomusa, sikwimo yothandaza. Uyabona busuku nje, God is calling us, sibizelwe endaweni engcono, sibizelwe in the presence of God, sibizelwe ebungcweleni. Uyakhala uThixo, sengathi ndimbone ekhala ngoJeremiya esithi licala labantu bam lintlantlombini, abantu bam bandishiyile mna thandela amanzi aphilayo, bazifunela amaqula wambi. Uyabona busuku nje sibizelwa bungcweleni, sibizelwa khaya, sibizelwa endaweni engcono. Ndingathandaza amalanga nabo bantu abatshoyo abathi andikho sendaweni, uThixo uthethe nam namhlanje, noba ndikhona ecaweni esindisiweyo kodwa ndikho sendaweni. UThixo namhlanje uthethe nempilo yam. Singathandaza nalo mntu, singathandaza nalo mntu othi ndiyabuyela ebungcweleni, othi Baba ndenze ngcwele, ndibuyele ekhaya, ndalimala, kunezinto ezandibethayo, ndalimala, ndenzakala, kodwa namhlanje Jesu ndiyabuyela ekhaya, ndiyabuyela ekhaya. Ndifuna lo mntu otshoyo angabaleka ze ngaphambili, sefuna uthandaza naye egameni likaJesu. Ungaxhoma izandla kuloo ndawo kuyo, wena othi ndiyabuyela ekhaya, ndibuyele ebungcweleni. Ingubo yobungcwele yahlutyulwa, kodwa namhlanje Nkosi, make me holy. Phakamisa ingalo zakho, phakamisa ingalo zakho, ndibonise ngezandla. Nalubizo, nantsi calling, nakuThixo ongcwele esibiza, esibizele ebungcweleni bakhe. Phakamisa ingalo zakho, ndiyazibona izandla zakho mamam, ungabaleka use ngaphambili. Ndiyasibona isandla sakho mfowethu, wena mama boxhoma izandla ungasondela ngaphambili. Sesiyathandaza ngegama lenkosi uJesu. Ngabaleka mama muze ngaphambili, ndifuna uthandaza. Haleluya, kuwe Baba sendinikela, Jesu sendinikela, sendinikela. Ungagijima, sifuna uthandaza, isekhona inyama, kusekhona inyama, sendinikela. Noba walimala ecaweni, nathi inceba kaThixo ebusuku. Haleluya, kuwe Baba, kuwe, kuwe Baba. Khawuleza, ndilinde wena. Ungagijima ujoyina abasebeme ngaphambili, wena ome ngaphambili, yilile inhliziyo yakho phezulu. There is a price of God tonight. Kunenceba esula amatyala. Phakamisa ingalo, wavala amehlo, nisa inhliziyo yakho phezulu, wathethela amazwi athi Nkosi ndiyabulela ukuba ndithe ndingekafi uthethe nam ngolu hlobo, ndilapha phambi kwakho. Ndizovuma ukuthi ndiwumoni, andenzanga kakuhle. Nkosi Yesu, xolela izono zami, xolela amatyala wami ngegama likaYesu. Izono zami endizenzileyo ndixolele, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. Buyela entliziyweni yami, buyela ebomini bami ngegama likaYesu waseNazaretha. Cela utata umfundisi babeke izandla, cela utata umjila sondela babeke izandla ngegama lenkosi yethu uJesu. Sonke bheke siphakamisa izandla zethu, ubani nobani athandaze, anyuse inhliziyo yakhe kuThixo, abe seyathandaza egameni likaJesu. Nawe mfa thandaza. Baba, siyabulela egameni lenkosi uJesu. Thandaza, thandaza. Baba, siyabonga kakhulu, Thixo wethu onamandla. Baba, siyabulela ngegama likaJesu. Baba, siyabonga, Thixo wethu ongcwele. Baba, siyabulela, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphila. Le na le matla, le a phela, le a phedisa ka lebitso la Jesu wa Nazaretha. Right now ba ya phela ka lebitso la Jesu wa Nazaretha, ka lebitso la Jesu wa Nazaretha ba ya phela, le a phedisa, le a phedisa, le a phela, le a phela, le a phela, le a phela right now ka lebitso la Jesu wa Nazaretha. Le a qhaqha, le a lopolla, le a fasolla ka lebitso la Jesu wa Nazaretha. Kena o fasolle, o ngithafitha leraba le kgaohile, a tsho ka pholoha. Fasolla, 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 fasolla right now ka lebitso la Jesu wa Nazaretha. Ba ya phela, ba se ba phetse ka lebitso la Jesu wa Nazaretha. Re a leboha moya o halalelang, re lebohile moya wa matla ka taolo Modimo a ka lokileng ka lebitso la Jesu wa Nazaretha. Sebetsa moya o phela. O re Davida a le ka ba le fela le sakha la o siya mosebetsi wa lona, lona Modimo le la wela le na le phetho le phapa e le siyang le ntshe maphelong a rone ka lebitso la Jesu wa Nazaretha. Re a leboha moya o halalelang in Jesus name, amen. Siyabulela kakhulu, siqhwaba izandla zethu sibonge egameni lenkosi Yesu. Siyaphuma ngoku, siyagoduka egameni lenkosi yethu uJesu. Siyakhonza ekuseni ngo-5, sizobe silapha kwi-morning devotion ka-5. Siyakhuthaza kakhulu ingakumbi kubantu abaye emanzini ukuthi kulaa mthandazo wasekuseni bangaphoswa. Ii-teachings zobhaptizo ziyaqhuba egameni lenkosi yethu uJesu. Siyakhonza again pha late 5:30, iyaqala imvuselelo kwalapha etendeni egameni lenkosi yethu uJesu. Siyakhonza nakupha kumakhasi onxibelelwano ekuseni ngo-5 egameni lenkosi yethu uJesu. Cela ke siphakame, sime ngenyawo zethu, sivala amehlo ethu, sicele utata asivalele inkonzo egameni lenkosi. Baba, egameni likaYesu waseNazaretha, Thixo wethu ongcwele, sibongile Nkosi ukufundiswa nguwe nokuqondiswa nguwe ngezwi lakho, Thixo wethu onamandla eliwileyo kule ndawo. Sisaphuma ke Nkosi, phuma nathi siye emakhaya, usifihle Thixo wethu ongcwele, usikhusele kuyo yonke imimoya ekhohlakeleyo. Baba wethu ongcwele, izwi lakho malihlale ngobutyebi ezintliziyweni zethu, Thixo namandla, noba sesingekho kule ndawo, kodwa Thixo wethu onamandla siphile ngalo, Nkulunkulu wethu ongcwele. Sikelela ke Nkosi, uthamsanqelise izibuya inkosi yethu. Amen. Akwaba ufefele inkosi yethu, thando likaThixo uyise, ubudlelane bukaMoya ingcwele bungahlala nathi sonke azabuye uYesu ezothatha ibandla lakhe. Amen. Cela ke youth sincedise apha kwizitulo egameni lenkosi Yesu. Amen.